ก็ยังมีความพยายามของอีกด้านหนึ่งที่พยายามจะเอาคุณภาพของวัคซีนที่มีการเปรียบเทียบกันเอามาแชร์ต่อๆกันไปให้คนรู้สึกว่าวัคซีนที่เราเอามาเนี่ยคุณภาพแย่กว่ายี่ห้ออื่นนะคะแต่ว่าการที่มีคุณหมอหลายๆท่านออกมาอธิบายเนี่ยก็ยังมีบางคนบอกไม่เอาอ่ะหมอไทยพวกชอบของนอกหมอไทยไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่หมอไทยไม่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยวันนี้มีคลิปของต่างชาติเป็นสถานี Vox เนี่ยนะคะเขาทำคลิปขึ้นมาใช้ชื่อว่า Why you can't compare COVID-19 vaccine แปลเป็นไทยว่าทำไมคุณไม่ควรจะเปรียบเทียบวัคซีนโควิดแต่ละยี่ห้ออันนี้ตรงเลยค่ะแล้วเราก็คิดว่าไอ้คลิปที่ทำจากเมืองนอกเมืองนาแบบนี้ฝรั่งทำเนี่ยมันน่าจะทำให้คนไทยบางกลุ่มมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นและเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมคุณถึงไม่ควรจะเปรียบเทียบประสิทธิผลของวัคซีนที่มีการแชร์ต่อๆกันไปเพราะอะไรแล้วจริงๆเนี่ยนะผมดูแล้วคลิปนี้เนี่ยนะข้อมูลเหมือนกับที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณเนี่ยท่านเพียรในการอธิบายมาตลอดเลยนายแพทย์นครก็อธิบายแบบนี้คือมันเป็นความรู้ที่มันเป็นสากลอ่ะไม่ว่าจะฝรั่งจะแขกจะไทยจะคนจีนถ้าเรียนมาและรู้ข้อมูลนี้ก็จะต้องพูดแบบนี้เหมือนกันหมดใช่ค่ะคลิปนี้อาจจะมีความยาวสักหน่อยประมาณ5นาทีนะคะแต่ว่าเราคิดว่ามีประโยชน์มากในการที่ทำให้คนเชื่อมั่นในข้อมูลที่คุณหมอนครคุณหมอยงหรือหลายๆท่านเนี่ยพยายามจะให้ข้อมูลนี้ว่านี่คือความรู้แบบสากลในเชิงวิชาการแบบสากลไปดูคลิปนี้เลยค่ะ The vaccines from Pfizer, BioNTech, and Moderna have super high efficacy rates, 95 and 94%. But Johnson & Johnson, just 66. And if you only look at these numbers, it's natural to think that these vaccines are worse than these. But that assumption is wrong. These numbers are arguably not even the most important measure of how effective these vaccines are. To understand what is, you first have to understand what vaccines are even supposed to do. A vaccine's efficacy rate is calculated in large clinical trials, when the vaccine is tested on tens of thousands of people. Those people are broken into two groups. Half get the vaccine and half get a placebo. Then they're sent out to live their lives while scientists monitor whether or not they get COVID-19 over several months. In the trial for Pfizer-BioNTech, for example, there were 43,000 participants. In the end, 170 people were infected with COVID-19. And how those people fall into each of these groups determines a vaccine's efficacy. If the 170 were evenly split, that would mean you're just as likely to get sick with the vaccine as without it, so it would have a 0% efficacy. If all 170 were in the placebo group and 0 people who got the vaccine were sick, the vaccine would have an efficacy of 100%. With this particular trial, there were 162 in the placebo group and just 8 in the vaccine group. It means those who had the vaccine were 95% less likely to get COVID-19. The vaccine had a 95% efficacy. Now, this doesn't mean if 100 people are vaccinated, 5 of them will get sick. Instead, that 95% number applies to the individual. So each vaccinated person is 95% less likely than a person without a vaccine to get sick each time they're exposed to COVID-19. And every vaccine's efficacy rate is calculated in the same way. But each vaccine's trial might be done in very different circumstances. So one of the biggest considerations here when we look at these numbers is the timing in which these clinical trials were performed. This is the number of daily COVID-19 cases in the U.S. since the pandemic began. The Moderna trial was done completely in the U.S., here in the summer. The Pfizer-BioNTech trial was primarily based in the U.S. too, and at the same time. Johnson & Johnson, however, held their U.S. trial at this time, when there were more opportunities for participants to be exposed to infections. And most of their trial took place in other countries, primarily South Africa and Brazil. And in these other countries, not only were case rates high, but the virus itself was different. The trials took place as variants of COVID-19 emerged and became dominant infections in these countries, variants that are more likely to get participants sick. In South Africa, most of the cases in the Johnson & Johnson trial were that of the variant, not the original strain that was in the U.S. over the summer. And despite that, it still significantly reduced infections. If you're trying to make one-to-one head-to-head comparisons between vaccines, they need to have been studied in the same trial with the same inclusion criteria in the same parts of the world at the same time. If we were to take
Pfizer and Moderna's vaccine and redo their clinical trial at the same time that we saw the J&J's clinical trial, we might see quite different efficacy numbers for those. These efficacy numbers really just tell you what happened in each vaccine's trial, not exactly what will happen in the real world. But many experts argue this isn't even the best number to judge a vaccine by anyway, because preventing any infection at all is not always the point of a vaccine. The goal of a vaccine program for COVID-19 is not necessarily to get to COVID-0, but it's to tame this virus, to defang it, to remove its ability to cause serious disease, hospitalization, and death. It helps to look at the different outcomes of an exposure to COVID-19 like this. The best case scenario is you don't get sick at all. The worst case is death. In between, there's being hospitalized, severe to moderate symptoms, or having no symptoms at all. In the absolute best circumstances, vaccines give you protection all the way to here. But realistically, that isn't the main objective of COVID-19 vaccines. The real purpose is to give your body enough protection to cover these possibilities. So if you do get an infection, it feels more like a cold than something you'd be hospitalized for. And this is one thing that every one of these COVID-19 vaccines do well. In all these trials, while some people in the placebo groups were hospitalized or even died from COVID-19, not one fully vaccinated person in any of these trials was hospitalized or died from COVID-19. One thing that I wish that Mayor would have understood was that all three vaccines have essentially 100% effectiveness in protecting from death. The mayor of Detroit did backtrack and said he'd start taking Johnson & Johnson doses because it's still highly effective against what we care about most. Efficacy matters, but it doesn't matter the most. The question isn't which vaccine will protect you from any COVID infection, but which one will keep you alive or out of the hospital. Which one will help end the pandemic? And that's any of them. ครับโอ้ชัดเจนเลยนะครับเป็นคลิปที่ให้รายละเอียดได้ดีมากหนึ่งเรารู้เลยว่าการทดลองของแต่ละยี่ห้อเนี่ยทดลองในตัวแปรที่ต่างกันประเทศต่างกันระยะเวลาหรือจำนวนผู้ติดเชื้อก็ต่างกันอะไรอันนี้มันคือสิ่งที่คุณหมอบ้านเราเนี่ยอธิบายมาตลอดเลยนะคุณนันทิยาใช่ค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่คลิปนี้พยายามจะตอกย้ำคือการทำความเข้าใจว่าการฉีดวัคซีนโควิดไม่ได้ช่วยในการป้องกันการติดเชื้อแบบ 100%แต่วัตถุประสงค์สำคัญของการฉีดวัคซีนคือป้องกันการตายและป้องกันการป่วยหนักในการเข้าโรงพยาบาลนี่คือจุดประสงค์และเป้าหมายสำคัญของการฉีดวัคซีนค่ะซึ่งทุกยี่ห้อทำได้ดีเหมือนกันหมดเลยใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าแม้นึกถึงคำที่คนเจ้าของเวทีประกวดนางงามบอกผมไม่ฉีดแล้ววัคซีนสนเจิ้นนะคือจะสนเจิ้นจะเซี่ยงไฮ้จะนิวยอร์กอะไรต่างๆมันอยู่ภายใต้มาตรฐานและมีหลักการอย่างที่คลิปเขาบอกนั่นแหละมันช่วยป้องกันให้ไม่มีการตายเกิดขึ้นไม่มีอาการเจ็บหนักลดอัตราการเข้าโรงพยาบาลเมื่อสมมุติเอาละเกิดฉีดไปแล้วมันรับเชื้อขึ้นมามันก็จะเป็นเหมือนเราเป็นหวัดนะอันเนี้ยพูดแบบนี้เนี่ยพูดได้เลยเพราะว่านี่มันคือเรื่องทางวิชาการเป็นหวัดก็ไม่มีอะไรนี่ทุกคนเป็นหวัดก็ไม่ใช่ว่าจะตายกันทุกคนถูกไหมฮะส่วนใหญ่เราก็เป็นตื่นกับการเป็นหวัดบางทีก็เดือนนึงก็เป็นหวัดผลหนึ่งอะไรแบบนี้ทุกคนมันก็เป็นโรคธรรมดาไปแล้วนี่คือเรื่องของความเข้าใจที่อยู่บนพื้นฐานข้อมูลทางวิชาการที่อธิบายได้